Vanessa got the sauce. Chenbada yaori eisu punshigi lamjel duda Oigani oiroi khangde hotnabadi lepte Thangliba khongthang chumlira lallira khangde Pamjaduna thangba khongthangni Leitaba natte mioi leiri Eibu noknariba Faramba mido farakpa Faramba mido faraktaba ahongnaiba mioi bigita moini Grind doing tamoy sakara in the cup doing broken doing tamoy sakai doing Lengna chut kimi kup to the aina waba doing Mangkhrabara Nungsibado na Faramdagi Eibu Mangkhrabara Ningsing liye ay narinang bunga sisyo Kawaringam lo ibanigi nung siwarido Ay da Faramduna ay na Kaliye nung sinanggi wakal Laymay da hiptuna ay na Mangliye nung sinanggi manglang Piri nga sisu China aygi Tamoy da tatana nung sinanggi minong tuna Kangli nga sisu awaba aygi Tamoy asina nung sinang buning singduna Hanap talaga na pabadi pa rin ay pabadi ngamde Ay gat sa mo'y nakalaglang ang sirito Laba mali, check lang ang show Warabay wari silidura Gana show na show na kinikangi Dumoy na di ubiroy mo Na di kang biro na puri Bapolo masakali Ba may check Anam to na ubo di fangoy Ay sukari ba di haro nila bagtalari Mong da polo rin tarak pa di mapumana Wara bushi ya di mapumada